Muy buenas a todos y bienvenidos a un nuevo video. En este caso vamos a hacer el unboxing de un teclado que tenía muchas ganas de adquirir. Es el HyperX Alloy FPS Pro con switch Cherry MX Blue. Es mi primer teclado Cherry MX Blue. Tuve un K70 RGB, MX Red y el propio Cherry Board MX3, que también es Cherry MX3 Red, el cual me gusta mucho, pero bueno, quería probar otra cosa. Y lo que me gusta de este teclado, o lo que quería o estaba buscando, es la ausencia de pad numérico. Yo no tengo mucho espacio en el escritorio y la verdad es que creo que esta iba a ser una excelente alternativa. Era este o el Corsair K65, pero bueno, la verdad que el precio del Corsair K65 era muchísimo más. Y bueno, estuve viendo un poco y la verdad que este teclado pintaba muy bien. Tiene switch Cherry, así que vamos a ver qué tal. Bueno, básicamente está abierto porque cuando lo fui a retirar a la oficina de correos, la caja, no esta sino la caja que lo envolvía, estaba totalmente destrozada, así que me tuve que cerciorar en el lugar de que el producto esté sano y bueno, por lo menos visualmente está bien. Así que vamos a ver un poco la caja. Bueno, el frente es bastante minimalista, se podría decir, como el propio teclado. Que bueno, algunos equipos sponsoreados por HyperX. Que bueno, del lado regional o nacional tenemos a Isurus Gaming, que la está rompiendo. La verdad que tiene muy buena pinta. Vamos a abrirlo. Bueno, esto va a hacer ruido. Vamos a dejar el teclado por acá a ver qué trae. Bueno, esto es bueno, una especie de carta de presentación, se podría decir, a la familia HyperX. Bueno, está muy bien. Una guía de instalación rápida. Esto no tiene más que un USB, así que bueno, pero explicará el tema de los atajos para los efectos del RGB y cosas útiles, porque no sé la verdad cómo se ponen los efectos. Bueno, acá no sé qué dirá honestamente. El tema de la garantía. Bueno, y acá tenemos el cable, el cual es un cable bastante bueno, parecería bastante largo, ahora lo vamos a ver. O el loguito de HyperX. Bueno, está muy bien. La verdad que me hubiese gustado, sinceramente, teniendo en cuenta que es una... Bueno, la línea Alloy está muy piola y me hubiese gustado esta herramienta para sacar los switch, por lo menos. Pero bueno, es lo que hay. Vamos a sacar esto. Muy bien. Acá tenemos el Alloy FPS Pro. Como ven, no tiene teclado numérico, llega hasta las flechas. Bueno, la verdad que el peso es bastante bueno. Parecería ser plástico y aluminio, ¿no? Lo de atrás parece plástico y lo de adelante parece aluminio. Bueno, vamos a ver si me acostumbro al... me queda muy lindo acá el logo HyperX ahí en otra, como en otra textura. Vamos a ver si me acostumbro al switch. Pero bueno, parece que está muy piola. Vamos a conectarlo. Vamos a ver qué tal los efectos y las luces. Pero para eso vamos a esperar a la noche, porque ahora es de tarde. Así que vamos a ver qué tal la iluminación y los efectos del HyperX Alloy FPS Pro.
Bueno gente, acá vamos a ver un poco los efectos y la iluminación del Alloy FPS Pro. Acá con la tecla esta de función, que ven que estoy tapando, podemos subir el brillo con la flecha para arriba o para abajo, apagarlo, ir incrementando el brillo, y con las flechas direccionales para la izquierda o la derecha cambiamos los efectos. Este es el efecto pulso o latido. Este es, queda por un instante marcada la tecla que presionamos. Esta es una onda desde la tecla que presionamos hacia el exterior, y esta es como la ola o el barrido, y no sé si tiene más, la verdad. El modo, se podría decir, no sé, gamer, que nos selecciona las teclas más usadas en los FPS, que son la WASD, la Q, la E, la R, la T, el espacio, el Enter. Y creo que es lo último. Sí, es la última. La intensidad de la luz está bastante buena, la verdad que es muy con el brillo al máximo, es bastante fuerte. A mí mucho no me agrada, no porque sea algo negativo, sino porque personalmente me hace bosta la vista. Así que lo uso, seguramente lo utilice en el primer nivel de brillo. Pero bueno, está muy bueno que tenga mucha intensidad, porque hay gente que le debe gustar mucho. También tiene funciones de teclas play, pause, siguiente, para subir y bajar el volumen, para mutear. La verdad que está bastante completo el teclado. Me gusta, sinceramente me gusta mucho. El tema de que no tenga pad numérico en mi caso es algo que me es útil. Así que bueno gente, espero que les sirva este unbox, este pequeño mini video review del teclado HyperX Alloy FPS Pro. Y nos vemos en el próximo video.